Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa illahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa illahil hamd. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa illahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar wa illahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. But today we are celebrating the day of Abraham alayhi salam. Prophet to Abraham. Si celebrate lang alaka namhlanje njengoba sathi ukuthi story sakhe singekuhlinza njengoba namhla siyasihlinza sima Muslim. Everyone kahle kahle ngisho ukuthi sima Muslim, everyone lakholelwa kuye siyahlinza namuhla. Amen.